tari kumurangiririe ta haya kumurangiririe soko soko musegi no musegi uyu ari mukabara umwaro uri na bara isego koba bube na inde na bara abe bube na inde amachiko gusiri ubugima igo no muntu andake bwechogeto muntu bwa chimbo chingiya na bare kurigereria naki oyo nero bwenete mutatigarumete no mumura no mumure tari nge muntu nyomete oyo no mumura nero le sobo uyane nero uya marketinga ndoje natigire matuko makega na inche nyome mururia obeiro isaneire orange kunyoma nero musegi ko bwirendete bwechige torendete amachiko tari mukabara ongese muigwete tari mukabara kiagera ari kobanga no mukabara ari igare koreta na ndoba ko mwaro oyo igo iko umonchu umurike liboneka riwe tukunya gukwana igo emusegi no muntu osebono no mumuromo nene orange kunyoma na ndo tari mukabara enchire nese ko mukabara na beko nyarekana na barasa ko to kunga mwaro oyo andaka no mwaro yasiri obunga bwae bunoro cha chete burugare na bera agendere anyakuru amanyinga ryoka ori nero kumurigereria nero komoranga ki waisire kugwena na kyokora na inde bagachire ne bate abana bintu binde bya rege kuri gwanga batebanga kogenda isiko ogenda nyore no ni chingura nguria ingura ngurio mete ne bwate chibonte tere buri obumwamu batebinga buri na bwoko gusanya goja gogocho busunteiga waka ilibone lyoko marioko yeke busina alengo bono ara gutumeka ono yino musigi ina roko matebia ikyabwene to gokora mono go bare ko matebia mangana ngakia gokora amachiko bwari mono urenda nga kegima urenda nga tosokere gesirie ke paka ri tukurire ko chagosoka kuru nyumba ine kibarendete naro mono na kurenda umuriru andake ekerto kurigereria igo to gukwana mange aigana beko nyarekana buna ekerto bwakonya komasoma ebintu biga umwaro yabange bare kumuruke gesimba iki gekogera umwara akor kwegesimba ngakiendete yo kware kwenda omonyore na endege igatugekeire guchimari koigore nga mechimaburu mari akagento ngaro kiarosire akuru kuiburu mari no mwara akorete ebisete bono imari no ago sensero oetere kwirende mura oetera akabaga sinini akumogoro karere tirisa na bara agende achiabe nga igaso kuchwe konya ara nyore nkoko na bagokora iki na bakuna bari na mbinyi na bari kuri chinko ko muchiabu chimanyire bateba nga yaya igisimba ngemenyetanga na ine igo ngekora bona akuru kwegisimba kene to komorora egisimba ko kerorore to komorora na ende bintu bidari ko modali enkoko ne tari anyenye to kuguri yako mwengu ari agende nero to kumuburi batanga ne egesimba kiari egesimba ngakyoke bori Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Sabaria 10 kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengererio
nekerengererio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubirio bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru cy'ugo cyako obwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria bayabo yobokoro obwonchoreria bw'ebirenko bigoro mwancho muri na kwaria libwe sabari y'obwonchoreria murobiro kwa yetu na inche ndemo umerena na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere n'ikidegeka 15 cya Mugaso imeya Ndizi TV Kero muntu nawe atumuganoye kurwe iburetwe gwikabono Korende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma yonere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brighton Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo korente Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakunikirudekerene nagokurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Lituko neria Jumatano chitariki 15 mutenyo 12 mwaka wa 2020 no yomo ekerabono tutigarite matuko 15 no mile tonya tugukora omwaka oyiga nichinga kinde ngoira cyabene ukwarya ni SMS yitu ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere cyamabaso irine ngomanyi naraya twendete kugusangiriria korusugusu irianyi bosongo amo na mocha igo nigongo kubori obena injego ikomeryo irine nyaringo kumanyia mangana ayo buna botambe ndoke Brighton Makori Asogo jakera bono chinga kijiskuru chigo jigosie kwa ase wiki emo bono nigo abaiboli basomiwe na kobori gwa korora gusikorotota abana babo na kobaegeria chimbwa chingi ya anene ekero emeyega ao ekokorekana asomotenyi oikomi na kabere boigo abaiboli nigo basemiwe kurigereria arari ali abana banyarire bagokora ase amasomo abo anene ekero emeyega ntebe na barigereria chiri podcast gose ngaki abana banyarire bagokora ase chiskuru ekero bagocha somotimogo oyu umwarimu monene weskuru yaba iseke ya Gionseri nigatwara ribaga liabene na gukwana nigitaseni Ndizi TV aya naro abwate gosebo semyo bona bwabwate gochase abaiboli bono asengencho eruse yego chikoba erenyenge na abana banyigari nyererete mono enataka gotebia abaiboli
abana buna bagocha mobapoke buya na intunko batuma tole buya kurwe skuru morigereri chi report form chiabo morore ngai bakora buya morora sobo kongubule mogambe na abana sobwagare mechando kibabwate na inde na kitura bwatira ne mechande yu egere skuru chiko igorwa omoibori nabo gocha ororo mwalimu okogende se skuru omwana osoma ororo mwalimu mogambe mechando ya yo mwana na inde morenda abana esuguku nabo moko bakelimo bwate moko inyoranga chiskuru nchise chigoru mobarende mosemani onyetari nga kieko benke abana mbaga chire chisemina chiruse chibaro kiwamangana chingaki echo imeye county ya Nakuru nigo bono ebyombe aho anene biri bitari bya serikali byasokire eri gukora ebikoro by'abana banyaruka abo bakwewa amarito amapema na gotiga kwenda ase school bayigo nigo basegetire abayiboli kubwatisia abana abo babona ko barenda eri kwenda kebuna no enekero banyorira amarito ayo nkogendera bare ne school cyabo eri gusoma na gujwe konya ase amatuko alebosio. Okay, jina langu ni Alice Wanyonyi, nasimamia idara ya huduma kwa watoto hapa Nakuru. Kwa sababu shule ziko zinafunga. Na hapo nyuma wakati watoto wamekuwa likizo ndefu tuliambiwa na tuliona kwamba watoto wengi waliweza kupata mimba. Watoto hawa ni wa shule. Watoto hawa wanatakana ulinzi. Na ulinzi huo utoke kwa mzazi ama yule ambaye amekaa na mtoto. Kwa sababu visa ambazo tulikuwa tunaelezewa ni kwamba mtoto ameenda kutembelea shangazi yake. Na kwa shangazi yake kuna vijana, kuna wasichana. So mtoto anaachiliwa anaenda kukaa kwa nyumba ya vijana wenzake. Na kumbe huko ndiye alikuwa anapata hizo mimba. Kwa hivyo tunawaomba wazazi, tafadhali mkuwe makini na hawa watoto wanapokuja kwa likizo. Kwa majina ni Cosmas Mutua. Mimi ni katibu Nakuru County Reproductive Health Network. Na leo tumekuwa na hafla ya kuleta memorandum. Tunajua kwamba mambo ya mimba za utotoni zimeongezeka na maambukizi ya HIV among teenagers, ambapo tunaambiwa zaidi ya 18%. Takwimu zinaonyesha kwamba wasichana wetu wanapata mimba wakiwa wadogo, na lazima tushikane kama jamii. Hatuwezi kunyamaza wakati hali ilivyo sasa. Kwa majina naitwa Evelyn Wairimo kutoka shirika linaitwa Okta. When we look at teenage pregnancies, we must agree that it's the girl who bears the burden of teenage pregnancy. And we need our government to formulate and implement policies that protect the girl child. When these cases are taken to court, the girls, the perpetrators, regardless of their age, should be punished in accordance to the law. And the girls should be given opportunity to grow and opportunity to pursue opportunities. Thogoro ase county ya Nakuru nigo tokwenda goikase county ya Nairobi asebono murai bwense Uhuru Kenyatta acha kiribene muroberio bokubagajira abanyanyimbo chinyomba echibaraji komenya neji family chiaba yani gagocha maega yo murai bwense gocha kyumuroberio ibene yigo chikwenda kemuna abanyanyimba abankonyora bare chinyomba echibago chikomenya anene abanyanyimbo bali ba KDF murai bwense niga koriraya anene ekero ense gose abakirembye muno abarendi aba kero baendete gotingi oborendi ime na isiko yaito ya Kenya. Siku ya leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa sababu tumeona mwanzo wa safari ambayo tumeitegemea kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu tumejua ya kwamba tuko na shida ama ukosefu wa nyumba kama ofisa wetu na askari wa jeshi. Na tumekuwa tukitafuta mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tuzitumie kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutosheleza hiyo shortage ya nyumba kwa KDF. Na ndipo tukakuja tukapata hii nafasi ya kukubaliana ya kwamba tunaweza kufanya PPP program ya kwanza katika jeshi na ya kwanza hata kwa wizara nyingi
Nyorana na boko wenda kubwatia magana ya gwetera se mitandao yita sense media Facebook tonyore Ndizi TV News na sense media YouTube tonyore Ndizi TV News na sense media Twitter na boko tweet @Ndizi TV News eri nyaro ko gendera kuriere usukubwatia emerobiri eyito karuto korwa se county ya Nairobi nigoto ko genda goikasi county ya West Pokot asebono umugavana we county eyo John Onyonkabuo nigobona amochirie serikali anene asate biruna serikali tirabeka emerobiri ya bene iri gotanga kisege chigendete kwenekiwa ase enseme yunigo bono amomochirigo na kumuboria umugwasiri bw'oburendi bw'eme Fred Matiang'i kweneke buna oburendi kweneke ubore ase ensemo eyo bunduki 5 na watu 5 kila mmoja armed to the teeth ndani ya Kenya, katikati ya nchi ya Kenya, sio askari, sio KPR, sio mtu ya army, not any license officer, not license officer. Bunduki 5 kupatikana kwa village moja, at a corner of a village. 5 is very abnormal. Inamaanisha karibu kila mtu mwenye anaishi hiyo area ako na bunduki. Bunduki 5 ni kama nguo, ama mtu anavaa kofia kama vile ninavaa. Everybody is normal with it. Nataka ni ulize serikali kiongozwa na CS Matiang'i, tulikubaliana na wewe ufanye operation yote, toa bunduki kwa kila mtu raia ya Kenya, rudisha vitu yenu mali inatakana iwe. I am condemning with the strongest term possible. Serikali gani inakubali bunduki iende kwa mkono ya raia? Hiyo ni swali lazima mtu ajibu. Mbona hawezi rudi huko sababu ashajua ni yeye, sababu hata ifenifa saa hiyo alisema kama mmeshapiga mpiga kufe. But hali Mungu ndio alisaidia. Hata huyu sasa kama amepona hivi, akipona tu ni kama hawezi rudi huko. West Pokot ni gonto kwenda wikazi nse ya US asebono ebunge imeyense eyo yakora ya wetera omokonyi bo munyakiro wase nse eyo atebya yabachumbe bense eyo gokira asegeka iriko inyora abantu bali banyare bagosira gwetera nebinyinyi bya COVID-19 nigo tokumanyibona abantu gweta ni chiribu amagana 5 abo nigo basiretyo bogima gose nigo basiri bogima asense ya US asebono omunyakiro boyo asabire ense ikobeka emiroberi ere ya bene iri kwena kebuna abantu asense yiyumba rikonyawara osemba rikwendera kwambukirwa ebinyinyi bya COVID-19 bayo karutogera nago ikasense yito ya Kenya nigo bono umugwasiri bwa mangana yobo chenu asense yito ya Kenya mutaikawe harariri gose aene kiribuna ebinyinyi abantu batatu nigo bayene kigotwara ebinyinyi ebiyi bya COVID-19 ebyanyakanduna Omicron ebyatika asense ya Botswana amonense eri ya South Africa abantu batatu nigo bono babikirwa ensemo gose asimanyakanduna babikirwa se quarantine elio eri mbanyara bakwambukirani abantu bande asense yito ya Kenya bono nigo nande serikali yabikire miroberi ya bene eri kwena kebuna aba Kenya gwetanga bari gose binyinyi ebimbiri chikogendera koranda ase ense yito ya Kenya. The chair asks all members in the chamber as well as members and staff throughout the capital to rise for a moment of silence in remembrance of the 800,000 Americans who have passed away from COVID-19 virus. Let us pray that they rest in peace. Omanjumori roboti rwa mangana yabachanu ni gochikonyonyo no chikoronyora asenjera yobukirano chikoroga chinsa ikumi chabana maragoba ekarura chikumira na Sara untita semese mangana mayi ndanyala kumanyi araliagendete gwateka ime na isiko yagusi inyorana nabakwenda gutobwatia semitandao yita sense media Facebook tonyore Ndizi TV News na sense media YouTube tonyore Ndizi TV News asense media Twitter nabagutu tweet @Ndizi TV News erinde tunyatoko gendera naye asenjera ele ndonge inyorana chikoraga chinsa ikumi nigo jinsa ikumine yamoni gochikonyoro moroberio bwechingero cha papa antivirus igo yongoko boli okenderere kubwatia imerubiri yeito bunegenderere koretwa nigitaseni gitu gya chirenguma kya Ndizi TV nakyo obwansu bwomugusi inyorana iga no konyora alionsi oragani buna botambe ndoke Brighton
Makori. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuye igurgo bwanko higa imeyomo chukisi nigebwa tobo koroli bwebirenko bigoromono nabo igogo twari bintu byonsi birioraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bukuma bulibwa mandazi amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chiemete omo nebinde binge boigo mbabwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chukobeka koboko mbabwete customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obusira kigima okobugoriri bw'emisiyo yao gwika asogo chiko yebuguria